Neli la kadokave aphan pupe dei, sitame la jahak atum he la CM along birlongdun verbal atum lone, sakuri chohang atum lone, te BJP along a-teachers atum lone sitame nanglitum laso alam ketoktok do ho, nangtum nangchimunthin tha. Je duklo pulote, sunglo pulote, thilo pulo tangte, untik untik sorsarpo, untik untik pinrempo, kehang ke CM along pu. Nangtum tok. Komat abang lone neli nangchinine, sita nangtum lason ketok do, mat mat lone, sita lapu abang tok nangne. La ketok ke heno. Keduk apotsi bang ta kechohanglo. Thi apran damjui aphi ta chohang longle pulote mentulo chohangpo latum. Te la keduk atum an, akerap kehang atum an APHLC lo pu ta nangtum guarantee pi-un ma? Anta ako BJP atum an ke netum ke akerap hanghe pu ta nangtum puthu thek ma? Puhai ma? Lasi keduk pulote lake isonvet aphan le keduk kali, kithi kejang pen chenglok mane ke ahem arit, kopine kaheno mane ke keso ke-un-e, ko mane ke kitap buhi chenam ave mane ke pipi lone akesung an ason ke lake a-class avelo lake. APHLC atum ta sungji, BJP atum ta sungpo, Congress atum ta sungpo. Lason akesung kepho pen jongsi Karbi Anglong a-CM, a-MLA, MP, EM atum along chohang longle pulote la ta puthu danglo nanglitum. Kechohang pen ajok nangtum nangning kesodun re choilo, la tokdun re ta ketok abang tok tame, sitame ako party advantage si cho-en thurong mati. Lapu abang kali, bang hala kipi abang ke bang ningje thuthe he. Nephan nanghang verbar komarli pu abang puthuthe. Be, penang ilitum apoisa le nangtum kipi kali bola. Jongsi kali pulote nangtum bang kipi apotlo nangtum nangning sodun pen aphoto tartan tartan ke heri nangne. Te BJP atum chohang hepin up he. Lasi tok re re ni laso ajoine pe itum angbong pupu lam kechipi hedi ho, juno dak duk titi. Ako lahai akerap kipi pen jongsi CM abang ta nangtum aphan tongoi pi nangver ong pulote nang a-CM abang suntu goi, nang klem rino laso akam. Nang klem thekthip pute nang rat apoisa pensi nang hala 200 kuti hem ta chikimlo bonte. Nang sa, nang dormaha pen pu he. Jongsi nangli si halatum aphan tongoi, lapu le tongoi pu kepingkhat pulote nangli abang ta CM chori nangli. Karbi akhei anokbe pute nang chekrong rila. Jadi hala Haluwa along lo ma ham nangpo, kesung kepho atum. Chainong kevi osomar along lo ma kaham nai. Karbi anokbe pute, Karbi Anglong a-CM pute. Nang along lo nang hanghe te ma along lo hangpo. Pen la kehang pen ako jongsi ning samjin si kipi pulote choro parpiklo. Ante hala ketok atum abang pisi ketok thulo. Untik untik sorsarpo kehang ke CM along pu. Tok nangne le nangtum, nangtum apoisa le kedam mali mate. Tokji kam ave ke. Laso ketok pen ajoine si pu APHLC atum ta lam nangvoidunpo, hapu pen lam nangvoipo, burbok tangho, sala tangho, nangkok tangji tangho, nangtheng bobi tangho pu lam jumesen ma lahai. Aber osomar atum ke lahai Facebook along nangporhidun pen ilitum si training kipilo bong ke. Lapu abang kali de nai, neli ning kithi kali. Dei, ahok alam lo, neli ning kithi kali, sitame kachethan seroi lo, kachimum seroi lo, itum chepekeng seroi nang, kechi kebi aso aphai itum chepu ahe ke dei. Neli kipu ahe ahok alam lo. Pi apot ma ne Karbi pinak, ne ke pherepik ne ke. Ke nanglitum hailo ma ke. Nanglitum kipu konat nalo nangpaklang thak, nangpaklang thakji ma. Muna Chauhan aphan koktan theklo ma. Karbi Chinese go back pu atum aphan banghini thom bak aphan kok jer beng theklo ma. Bengali atum aphan hailo ma. Do-olo lahai ke chipu te sita a-clash abang nangtum pen nangpangchengver titi apotsi pu APHLC atum ta nangtok nangkoklo. Pen pu APHLC atum ta kisuman abang ke ketok ta limitation pen ketoi aphan ta choningrilo, pen pu atum aphan ta ne choningrilo, athe itum ke-ong doya Karbi kali apot chinghon seroi nangpo, BJP ta doverve, APHLC ta doverve, Congress si haihepinpo pu he. Party ke pini dopin ave, bonta itum khei ke kaita kachinghon rengver nai. Laso alam si mane manane aning nang-oi thai mene sitame nanglitum aphan choningrilo, ning oiri, neli ning kithi kali sitame kechepakeng seroi aphan si laso alam arjan bonai dela.